Apha ke sikumhlaba omhle wasemaMpondweni, sikwindawo ekuthiwa kuseThombo. uNkosi uManxiwa aZwelicingile uthi apha eThombo likomkhulu elona lakhe lalidala elaziwayo lamaXhosa ngexesha likaKumkani uTogu. Ukusuka apho lenyuka eli komkhulu lawuma eNgqeleni kwindawo ekuthiwa kuseBantingville, lasuka apho lowutsho eMqanduli eNgcwangube ngexesha likaKumkani uTshiwo. Lisukile ke apho laya eThongwana ngexesha likaKumkani uPhalo. Ngoku ke sithe make sizathuze kolu hambo lwekhulu leminyaka, sike sizonyathela kule ndawo intle kangaka, kulo mhlaba umhle kangaka wasemaMpondweni owawusawuba likomkhulu ke lamaXhosa ngexesha likaKumkani uTogu. Mawuba kwethu intle le ndawo, utyebile lo mhlaba, abantu balapha banobubele, mhle lo mhlaba kakhulu. Uthi wawujonga le ndawo ubone uba zezi ndawo singathi zingantle uba kwenziwe le nto kuthiwa i-rural tourism development. Le mbali imiswe kwezi ndawo. Uthi xa usuka ngaseNyandeni uhamba usihla ugqitha eMlengana, ibe yindawo ye-tourism yonke. Ukuhla uyotsho eMngaza, usuke eMngaza uhle uzofika apha eThombo ubheke ezantsi phezu kolwandle eSajonis. NgumSuthu ke lona obhuzubhuzwayo, umzukulwana kaNamangile, ekhatshwa nguMncedisi Mahlulo uGqwashu. Siphuma ngapha kulaa mhlaba waseMthatha.